ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯅꯤꯡꯊꯧꯖꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯒꯤ 153 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤꯗꯣ ꯑꯍꯤꯡ ꯄꯨꯡꯖꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯣꯟ ꯃꯣꯟ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯅꯣꯡꯅ ꯉꯥꯟꯐꯨꯡ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕ ꯄꯨꯡ 3 ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯃꯟꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯎꯆꯦꯛ ꯎꯌꯥ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯧꯔꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕ ꯉꯥꯏꯒꯗꯕꯁꯨ ꯋꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯗ Ngasay makay karimada tao kibanati. Konjela makak mahaki manakong singya ine taramadasu. Nihak taraga dumang lep kiban. Ngasay digi tarak traga nungaramdagi matamasida. Amok na solpik na. Makoy gi awang thang manakol ladom digi tarak libedo. Maki manakong adu singya yeyeri. Kunja amata na ditabanati nungaramdagi matamasida. Masa namsin na tumnaring at tanja sida. Karong gi manakong tarak liba konjela dugi maikay itam na mahak adu set na magidamagda. Siyam sarami. Tonggala nung torak li karong adu. Tarak iba konjela sibo. Ay na singlori si oigrida. Kulak igi tuway mirial na ingonda. Laklo hay na ko oigani. Nung dangan kisun hay na kang. Dubo chap chawabi ama kang tukuri. Maki mayum mong amaran yay may kaya shomdri. Ay na tarak iba konjela si. Tabada kaya da hay na driba konjela no. Amok sun na hiya bagumna. Aduga amok sun. Oh, kung ay kapagum na tawri. Aduga amok kang na nokpagum na sun. Konjela thong na ingon na takal liba sibo. Untok panida ko. Hey, kulla sibo ko liba lining thaw nahang thaw jan liyo. Nanay oiba karong ay na taray na thaway mirela sibo loisin kulla si ing na signal la henbada. Mateng pangbiyo ko lining thaw. Asyum na hari ka karong ado sumlak pa na. Mamangi matamda kulak ya dun layram bayum ingkol isong labado madugi mapado yok silap kami. Tonggal ado. Sangbal na seksin karabani. Magado tabli na sang aga. Sangbal karibado na makul ani adu bayra ka. Mamit adu laksilaga. Kulak niya dugi sumanga dom di yeng na bagita magtuunari. Sumanga do sumaset kara kakni uri ba do. Atay makay napi ng pungsong haura ba ni. Noong alam dahil mga alfara ba tabal yung mga alasin. Man uri ba. Hais, karino. Koy sumang sida. Kanagum ba masyang manay fa-fabiya mana. Sat bugum na tawri ba sibo. Masya sida ang wafi na laytin ba. Masi soy na oigani. Kulak bigi taway mirial do. Asyum na masil da soling ay kulak bigi taway mirial set lagalay ba do set lepaga. Mangol tam na yang mami. Mami ado na painingan pa ni. Karong ado masyado sway lawi. Makuy na pantarugal layro batara ba di maki matong soy na taway mirial sin inaraglaga ni kalad na mahaka do. Mayum may kay tam na. Siyan mo ilakoy tawraga. Tuno magset kinami. Tasing na makayra ba da. Kulak bigi taway mirial sin. Asam mataway mirela madinati. Sanjingi konya ito ki matik mayay kaya masusila ba? Taway mirela makakni. Noongan mangay na karong ado. Mayong madom na siyang agam. Manggola ito damhaga do. Tasil ka pamagalay. Ngayak tangi matong. Noong ado siya tak na tak nangan turapli. Noong ngan turapagam. Makiloy na bi oy bi simla ado hogolakli. Ado ka imong nga sima ko matataba yung kang sing ado loy magtawram. Karong ado na manggola ito pamaga ado maglay. Manggol di wasit lam sing ado. Simla na turap kara siya na mapuroy ba nga sayadi ki manglaga family ito. Tabi bro, karino, ayuk yenda angan badagi. Manglaga dumak laibiri basibo, kari tabak sa to piga dabaga laitara. Kunja singa sige awara pa do oira basung yak tang gingbiruso. Kulak pa am oiri haib na manglaga dumak laira badi yara ro. Ngihak laira badi kulgi alamal sing sunaki na nakta soy na laklagan. Karong adum haki na pida, paini yen aduga. Simla. Ay nga sige aruba tabak ama pangtok ka dabalay. Ay pungja si ngay din. Yak tang lay baga iru siyang tamlagay sa si siyang do peloy ram matongda. Ay tabak adu pang basat kita. Simla na. Kaday way debo sati kada bano. Kari maram gino kayam lo ba tabak no. Karong na mahang na taudri ba tabak adu gi maram da simla da mamut siyang na hayam ni. Simla di maduta ba na masado pakatsa ba na noy kay. Kari matauno kan. Kulak bigi taway mirel sa ponglok gita ba mahagado. Maklak tak ni pani. Mamangi matamda masaro ki masyada sangana. Adu ki matiktam tira ba sakol na malang ki mato. Madudagi mahakti aki to jung magaloy na dun na layin pani. Simla na. Madudi tada na hang na tan na lak na bangam gadra. Kulak bigi taway mirel ado. Untong satrakan krabani ko.
haina singna tawbiyo kulla sida tada na hak natrabadi atay lighting ni maramda khang miyo yamata sulay banati aduna kudong thiba thokna bagi damakta nanay na sel kharal loina duna mateng upanghan biyo do karong na simla karisu tawroy numit ke mangal ni yeling ay da ngaling matam na di mahang na panakan mo oirasu ay ngona di lakseba ngamgada banati tawgada numidang ni matam na di ay mahaka samung mayong yabata sing kisay ay na panakan mo oirasu mahang na taray laksa kigada isam sam thawai mirela manatini tamthira ba sanjingi konya adu ga matam koina sagona duna talai khiba lotuna talai khiba thawai mirela makangni hausiti mahaka sa sau pareng naraklamani hangdeda ai khoi khullasibu honglo khullasi de lairagnu khayuna ai gi mangdabu ngarangi mangdabu taklamni khullasi honglaga mafum atopa amade lairabadi ai khoi gi turai roi saliba awana tari basi tar roi khayna takpirami do mangda hangdeda mang nungai tabani ado simla ay sa iru seng tamlukigi akol gi alla man laklabasu ay ngasi di thabak ama sathokani horen numidang oiramda lakpiro nungsan nem tharka matamda maduda unarasi haidun han hai kigdabani ko wai kyasi sinaram laga karong ado maningi pukriya domde iru seng tambasang khirami matamde aduma haujin khibna haujikti karong ngare ko pungja du yawrdi maki nakal da paitu khawma khak yalaga khulakpi gi mayum tam mahagadu la amni khawsi kari num hang sangda polam serem khara amari purga lakibani khulakpi gi mayum gi thonga changbal sekna khajildo makul aduna tapna sirari aduga mahang sumak sangi masa sida kithi kirum tawbugi mong tawi karong ado mafuma sida saglak pakara sida taseng hairabada khulakpi gi thawai mirela sinasu karong asibu sanglak pangairi khulakpi go oisali amai ba go oisali karong asibu khalabadi khulasi mahang ot panai ba tarai ni yaragani haiduna thawai mirela sinasu khallaga leiri karong ado para sangai khulakpi gi manjunara ba yum madugi khaw wangjena khalu khadu sinma thungni thawai mirela du laibigi somdi mangon phangdi masila su asumna soli karong ado onthokpanida numit ki mangal ni yelarabada haina singna thawai mirela du satu khraboyego mak makoi inkol sagoi nungo sida soira masi yamade dilerangani aini ngannaba tawdana mahak koi thi da bayadabani mahagado asimak yengmakpada haujikti ori mahak hinkol gi maning thanda chaura kaubila pambi ama hauribado kaubila gi matola duda maya higat pama khai mami sami oina mai khoi kayoi tawraga kulakpi thawai mirela duna famdeng duna leibado karong adu ihanan ubada kangpek ko khangni iya kaya da tam thiribani yengani numit ki masana fanglabsu atak afungna amu mai khugi langol lawrug mahagna kaubila pambi asi matol da famga leiripsi ay thawai mirelam set lamphoi nabi ngasi numin alai ngi matam nang ay ginakta changjaraklo nang na pa makhayu ay na ngambata arabadi soy na nangonda mating pangani natrabadi khulla sidan hang o naidun laigi haibidi khak yar ay si kananu na hakhang labra karong na makau pung na sum na hairakpada khulak piadu di mathun da bu khapidi no khedana dum amu mai khugil langol lawrabado kaubila pambiya du gi akoi bi koine pairaga karong adu masidi yaroi khanna maki paitu khawduda makhut adu khumjinkri aduga kari gumba chena makak puthoraklami sena adu mahangna phaklaga sena adu iriba laishon chon mayamado mathang masila adu son bhawrakpani laishon chon adu hek son bhawaga kaubila sauro pambi adu thak nikpani torakada bagi mongda matol ko phire hek khaibani karong adu masa sid khangni kulakpi gi thawai mirelasi sap sana mayung yabadi yaroi doi masidi lauksing sisinaraga sapu ahingbagi manungda phachilga thamdrabadi yaroi khandana mahagado chacha aina ahanba oina mahak asibu samdaina ba yabra haidni adubu anam kallaba khwaidigi sathiba thawai mirelama oiraga leiramle si sapu ahingba amadi ai hauchi mathau kai yumda sule haudum to aibu kanagi mafumda sapu ahingba thiruga daban haujik sibu sumi inauk sothi mayumda di soidina leiramgani sapu ahingba 마키 마낙 담나 하우식 샷타바 야다바니 가롱도 통가al 담나 토박바니 마키 마tung 아돔데기 마항릴 리버 포리도 따빠리가 닝아돔데 싱바기 몽따 가롱 콩탕탕도 톡티 얌나 깐마 사푸오나 마키 포리도 빠이리가 마닝아돔데 깐나 싱기 가롱도 마마이 훗라우나 라이 토락바다 까나슈라 이바 아무 오디 쿨락비기 염마시기 아꼬이보다 칵나 녹라가 하와이 미젤도 꼬이 빠이빠이 가롱 이문이 떠오리바시 앙앙나 와마금네 아이 타와이 미렐 nak mafumasi leng na laigadaban ay ngona phagi tawrakano ay hojik sialibasin naku afa funan magidamakta sapu ahing lawbu sap
ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯌꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯑꯩꯒ ꯁꯝꯃꯣꯌꯨꯡ ꯌꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯈꯔꯇ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯆꯐꯨ ꯑꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯝꯂꯒ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯌꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯁꯤꯡꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯟꯅꯤꯡꯂꯝꯗꯕꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯃꯔꯝ ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯗꯈꯩ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯀꯥꯡꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯕꯅꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯇꯧꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯏ ꯁꯣꯊꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯣꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯁꯣꯊꯦ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯑꯊꯨꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯆꯐꯨ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯃꯩ ꯆꯪꯗꯕ ꯑꯃꯛꯀ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯁꯤꯟꯅꯧ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯕꯉꯣ ꯃꯤꯀꯞ ꯃꯤꯔꯥꯀꯣꯜ ꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯑꯋꯥ ꯈꯣꯏꯖꯣꯡ ꯂꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯅꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯤꯂꯥꯏ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯎꯅ ꯎꯁꯤꯟꯅꯗꯕ ꯆꯥꯔꯒ ꯁꯤꯟꯅꯧ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯅꯔꯤ ꯈꯨꯜ ꯍꯣꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯐꯨ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯅꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅꯁꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕు ꯂꯝꯖꯤꯡꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯈꯨꯟꯗꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯔꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯔꯨꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯪꯗꯥꯏꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯖꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯆꯣꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯖꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯊꯥꯖꯔꯣꯏꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯇꯥꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯕ ꯇꯥꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯡꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯗꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯁꯨꯞꯅ ꯁꯛ ꯎꯗꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯇꯥꯗꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯊꯧ ꯑꯃ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯥꯃꯨꯃꯌꯨꯡ ꯌꯥꯔꯤꯕꯒꯦ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯏꯅꯥꯎ ꯆꯣꯊꯦ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯤ ꯁꯦꯟꯖꯤꯡꯒꯤ ꯀꯣꯟꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯌꯥꯏ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯌꯥꯏ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯀꯧꯔꯨ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯂꯒꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯌꯨꯝ ꯃꯣꯡ ꯅꯔꯥꯟ ꯌꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯔꯦꯝꯕꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯐꯨ ꯑꯍꯤꯡꯕꯗꯨ ꯄꯤꯔꯣ ꯆꯣꯊꯦ ꯄꯔꯞ ꯆꯠꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯆꯐꯨ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯏ ꯅꯨꯡꯁꯥꯗꯨꯅ ꯌꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯁꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯇꯤ ꯆꯠ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯂꯤꯔꯤ ꯁꯤꯠꯇꯤ ꯋꯥꯇꯣꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯗꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯈꯔ ꯂꯤꯔꯤ ꯁꯤꯠꯂꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯆꯠ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯇꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯗꯕꯅꯤ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥꯅ ꯆꯠꯅ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃꯇ ꯁꯤꯠꯇꯕꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗꯨꯁꯨ ꯑꯣꯝꯆꯥꯛꯅꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯌꯦꯅꯥ ꯈꯥꯂꯨꯈꯥ ꯎꯔꯨꯝ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯟꯊꯥꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯆꯐꯨ ꯑꯍꯤꯡꯕꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯁꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯉꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥ ꯍꯤꯒꯠꯄ ꯃꯈꯩ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯗꯨꯈꯩ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯣꯏꯕꯗ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯐꯪꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯨꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯟꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯃꯊꯪ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯖ ꯍꯩꯖꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯃꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯁꯣꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯐꯨ ꯑꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯏꯇꯨ ꯈꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯎꯠ ꯈꯔ ꯌꯥꯏꯉꯪ khara aduga maital asiba khara hapsin khiram masigi matungda maki khongyagi ifun mahangna khongnei nariba leiba adugi makhadagi khara lawrga sapu adu hapsin khri aduga makul ani dro sapu adu wangna thanglaga khulakpi thawai miri adugu ku haidun kaurari ngyak tangi matungda khulakpi thawai miri yakna noklambado khanghaudun mangkhiram karong adu su masado swai law mahangna pairiba sapu ahing masigi manung sangkraba saga natragana kadai la singkraba sang haidra hoine koini yingni adubu yum inkola sigi manungda thawai miri adu leiba uramdi kawila pambi aduge koyda pairamadu su hausikti samil fau phangkhiri karong masilda asuna soi wangna thangalama sapu ahing bodu thangdaraga kari bataw kayada lawnam hairi thawai miri masi aina tawri basidi
Tarai Thawai Mirialing a sign of over, hit like Sholasis one Bahoga, Sapua Sigiman, Masado Sing Silaga Sang Kragatabi. Adubu House Power Ainel, like Shon Tarakul Hena Sulawasi Power. Kulak with Hawaii Mirilas, and Bangladesh, Karam Tawai. He come there. Niak you mean Colado get with the coin ying. Adu Tawai Mirel is summing Pangakabada. Mafamashi the Kuitan Lairabasu. Kana of Pangari hide them. Mang a party with Sapu Ahingu Loinatuna. Mayum Panala Ami, Amaya Karuto. Adu Kulaki Tawai Mirilasina. Karumashida. Karigum Lonam Lang Taliban. Lishon Swali Mayamado. Kulaki Tawai Mirilasida. I'm of how he think Bangabani. Karong of Mayum the Yore, Shimlana. Masaydagibo, kaday sa tiro no. Asfom da amok toy beloy recall gi ahlamal nang hak lay talak pada. Nanga karigumba fabat habak amagi na magtana gani haidna. Ay na mo mahak aruwa haba amasat hibani haidna tadoki. Ngihak layraga amok lak patawi. Ngihak imamang da makoy han hibada ngairi. Ngihak layraga amok laki haidna hairami. Ay di kopo ngawre da. Karong na. Nupi. Nang buamok tatap tago. Ay hausik matayam na sari bani nitawi basi. Ay na nangona tawag ni Hai kiba sapu ahing magi manung da pagjilaga tangwa ni Hai with Hawaii Mirilado. Ay ki panggal yuwang madalay krabamari. Ay na kanna ko na doon ay gilay saba ay na kang saba aru-aru balay siyon dito kaya siyon na. Sapu ahing madigi manung masida. Ay na pagjin na ba Hai na ko naman. Ura bara. Kuda sinapay galak ibasi. Adubo. Hawaii Mirilado na. Ay mo nagkaring katay na bagi mong natawag ay naswali balay siyon mayamas si mong nagkaring matengbang na bagi mong na. Makado hulay ito nagasat kri. Awsik mahakatay wai de lady bagi. Mafung katay wai de bu satup liban no khai beto. Ay kang mongdri. Aduna ay nupi nang section na lay gata bagi. Awsik kulak bi thawai mirilan lai sarakal ribasi. Kang reda tawai basi. Awaba amagi matang da awaba ama. Tasing na khai rabada kamyatel kul gi lay riba mafamasi. Fataba mafam di wai basanda. Mamangi matam da lai hang takti. Mafamasi. Taibang miyo iba kara do magtara basu pati pumti oy na do makutaba mafam da lay rami hai na takti. Ay na singna ba ama kaktilay. Ado na mikup naum singna lay gatabani. Isa da kariguma saum fau fangri fau bati. Ay na panggal to na tabak ama tataw bang amlaro. Yung masidagi ay sumasiling na lay ragani. Asyum na hari karong ado imong da sangkri. Maya ay kada do mga kongrais na famlaga. Mamisan uisan. Laimit talaga yeng na bagida magtakonari. Mahang na koyum laimit talaga yeng mada. Taway mirila do. Mafam marang da karigum malang tarang palamada. Ado magpayraga lay bagi mong da ori. Tasing na hari ba na matamasida. May gimay nami. Maki masano pi oy maliado. Hausik asing mamit adong ngorong-ngorong unkalaga. Mayay kaado da masama do tatuk laga. Peri-peri hayrig layrari. Tay may yado na. Masado wari hayrig mahangahan makay tumoy tumdabay tawdo na. Hausik ng saga halaka matamasida. Saksa tulga pot harag layrari. Masano pi maliasigo. Sana laban do pi amani duso. Hausik hawalakti. Mayum da sak sabas sa hibadagi halak tribani. Maliado. Masasi tarang marang amada hausik laykri. Mamit adong ngorong-ngorong unkalaga. Masilado da karigong wahay kaya masumakyasig sorry. Mikop asimak na Malyagi mayong masumtam na. Yam na kalaba ulaw ba nung sila makaksisilak liba. Makoy tongkala tomdigi. Tangda mo ikot na makoy mayay kagi tonga do. Sapu kan akan manung sila do nasisilak laga. Imong nga do kumsilak lami. Nung sila niya ibagi tonga do makolaw na toy. Tonga do gi makola do tabada. Ngihak tang tumtagi hayo na tauramba. Tayo niya do puklaw na hawalay. As arin na tauri ba siya? Nung sakara hagala ka matamasida. Kanalak liba sa ano? Ay ibiyama maliya. Kanalaki ni nang butuong ado bu tap na hang ba yada bra tap na hawalak lami masani pi di nga say mayay ka do mata na tumin na famagle hawani hausik mayay ka sida masano pi do lay ramdri maning mamanga do koyeng yini kada isitrab za mo hayo ni mahaktang ni koksaw bi ka bani ado maliya do di masado tarang marang mada sumtring na kung ito na makoy tunggala do na tokraga mamangi matam da kulla sige kulak pi oirambi maki mayum tam na satchirami tayo niya do di kawang sinmutong na mahang na kauba yaba kaura sa masano pi konjel na kumlak pagi makola maltada yam na pakat pa amagaloy na kulak pa karong i manaktam na mating ni baselak lang mamangi matam na mahang na fatabal lasyon dito yawar ba mahayawar ba lairik amakakparga masano pi asida sangyeng tauro ba deki hausik ti masano pi maliya asida fatra ba kulak pi kitaway mirila sina kaidong pam oy dun lay gadaw tasing na hayra bada masano pi maliya asiri mapun si supagi oy na faba ngam na adu ngawra ga lay kraga da binu pi amakak adu mahang masano pi asip haning liban ni haydo na tawki ba dun maram oy rega hausik karam tuk laga ba para prap sel laga kulak pa karong da mahang na tamlari karong adu koksaw bi kai is karino itay ma
ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯔꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯒ ꯏꯇꯩꯃꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯂꯤꯌꯥꯅ ꯃꯥꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯒ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯔꯤ ꯁꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯔꯝꯒꯅꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯝꯊꯩ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯃꯤꯠ ꯊꯥꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯎꯔꯤ ꯃꯂꯤꯌꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯔꯛ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯪ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯏꯁ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯁꯛꯇꯝꯅꯤꯗꯅ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯌꯦꯡꯍꯩꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝꯅꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤꯗꯅ ꯏꯇꯩꯃ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯔꯥꯟ ꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯥꯒꯣꯏ ꯅꯨꯡ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯔꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯁ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯅꯒ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯄꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯈꯤꯔꯣꯏ ꯏꯇꯩꯃ ꯁꯣꯔꯒꯤ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯆꯪꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯋꯥꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯥꯡꯕ ꯆꯪꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯊꯋꯥꯏ ꯈꯨꯕꯥꯛꯇ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯡꯁꯥꯅꯒ ꯅꯦꯝꯊꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯒ ꯍꯧꯅꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯈꯛ ꯇꯔꯛꯅ ꯆꯪꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯣꯏ ꯈꯥꯔꯣꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯥꯏꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯈꯣꯡꯒꯩ ꯀꯞꯄꯤ ꯊꯥꯏꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯈꯥꯔꯣꯡꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯈꯥꯡꯉꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯛ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯈꯠꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯄꯥꯛꯂꯕ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯇꯨꯍꯣꯟ ꯇꯥꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯌꯨꯡꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒ ꯇꯨꯝꯕꯣꯏ ꯇꯨꯝꯗꯕꯣꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯐꯥꯎ ꯉꯔꯥꯡ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏꯔꯒ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯀ꯭ꯔꯣꯛ ꯅꯥꯈꯣꯏ ꯇꯧꯏ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯏ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗꯅꯀꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯞ ꯌꯨꯡꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇꯗꯒ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯒꯠꯂꯛꯏꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯅꯤꯌꯥ ꯃꯁꯥ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯏ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯃꯁꯥ ꯅꯣꯝꯂꯒ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯁ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯇꯨꯍꯟ ꯇꯥꯜꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯁꯤꯗ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤ ꯇꯞꯊꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯏꯊꯧ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯁꯤ ꯃꯨꯁꯜꯂꯛꯄ ꯎꯟꯁꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯀꯨꯆꯨ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦꯅꯤ ꯃꯩꯇꯥꯜꯒꯨꯝꯅ ꯃꯨꯁꯜꯂꯛꯂꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯃꯍꯨ ꯄꯨꯔꯕ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯤꯟꯕꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯨꯝꯅ ꯂꯪꯂꯕ ꯂꯨꯔꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯍꯨ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯅꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯪꯁꯤ ꯁꯤꯗꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯡꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗꯕꯒꯨꯝ ꯌꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯂꯦꯡꯕ ꯑꯣꯠꯄꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯀꯝꯗꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯃꯁꯤꯕꯣ ꯈꯨꯠꯁꯤꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯤꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯕꯁꯨ ꯁꯩꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩ ꯈꯣꯡ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯛꯄ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯣꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯁꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗꯀꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯊꯈꯣꯕ ꯌꯧꯔꯕꯒꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯨꯝꯅ ꯂꯪꯂꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯝꯈꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯪꯖꯕ ꯈꯔ ꯂꯩ ꯃꯍꯨ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯛꯅꯕ ꯆꯝꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯀꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯏꯊꯧ ꯄꯥꯠ ꯆꯠꯀꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯃꯅꯤꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯆꯥꯝꯃ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯆꯒꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯁꯤ ꯅꯈꯣꯡ ꯄꯪꯊꯥ ꯁꯤꯊꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯜꯂꯨꯒꯅꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯅꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯔꯛꯀꯗꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯧꯒꯠꯂꯒ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯨꯝꯅ ꯂꯨꯔꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯆꯥꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯄꯠꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯍꯜꯂꯒ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯐꯝꯍꯜꯂꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯁꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯨꯁꯜꯂꯕ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯔ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯥꯟꯕꯅꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯦꯡꯕ ꯑꯣꯠꯄ ꯉꯝꯃꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡꯒꯤ ꯀꯨꯆꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯨꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ
ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯪꯊ ꯁꯤꯊꯕ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯐꯔꯝꯂꯒꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯋꯥꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯃꯍꯨ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯇꯤꯡꯈꯪꯅ ꯊꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯇꯤꯡꯈꯪꯅ ꯍꯟꯕꯗ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯃꯍꯨ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯇꯤꯡꯈꯪꯇꯅ ꯍꯜꯂꯒ ꯂꯧꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯄꯥꯟꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤꯒ ꯂꯩꯕ ꯖꯒꯥ ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯎꯀꯣ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯨ ꯁꯤꯛ ꯁꯤꯛ ꯂꯥꯎꯕꯁꯨ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯄꯪ ꯄꯪꯊꯈꯩ ꯏꯁꯤꯁꯤꯗꯈꯩ ꯂꯦꯡꯕ ꯑꯣꯠꯄ ꯈꯖꯤꯛ ꯉꯝꯖꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯄꯠꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯡꯁꯦꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯏꯅꯕꯗꯨꯗ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯄꯥꯟꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯕꯅꯤ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯄꯥꯟꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇꯕꯨ ꯍꯧꯕ ꯎꯗꯦ ꯑꯌꯨꯃꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯈꯔ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯈꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯃꯅꯤꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯆꯪꯗꯗꯤ ꯆꯪꯕꯤꯈ꯭ꯔꯒꯅꯨ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯕꯤꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯆꯪꯕꯤꯈꯤꯅꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯅꯦ ꯍꯦꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯕ ꯈꯔ ꯂꯩ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯄꯥꯟꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯍꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯎꯕꯁꯨ ꯂꯩ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯈꯨꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯈꯔ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯇꯤꯡꯈꯪꯇꯅ ꯌꯣꯝꯂꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯑꯃ ꯁꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯨꯗꯦꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯁꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯝꯂꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯁꯥ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯉꯔꯪ ꯉꯔꯪ ꯉꯪꯕꯒꯤ ꯁꯣꯔ ꯃꯄꯤ ꯍꯣꯟꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯦꯡꯗꯦ ꯇꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯗꯦ ꯃꯥꯅꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒ ꯃꯁꯛ ꯃꯑꯣꯡ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯁꯥꯎꯒꯨꯝꯂꯕ ꯖꯤꯕ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯊꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯇꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯕ ꯃꯈꯩ ꯄꯥꯟꯕꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯥꯎꯒꯨꯝꯂꯕ ꯖꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯤꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯤꯡ ꯂꯦꯡꯒꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯟꯅꯖꯔꯒ ꯄꯥꯈꯠꯄꯗꯨ ꯐꯥꯊꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯝꯗꯧꯒꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯩ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯁꯨꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯇꯤꯡꯈꯪꯇꯅ ꯌꯣꯝꯂꯒ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯁꯥꯁꯤ ꯊꯤꯟꯖꯤꯜꯂꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯅꯤꯁꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗꯤ ꯑꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯒꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯖꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒ ꯑꯩꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯃꯨ ꯃꯌꯨꯡ ꯌꯥꯔꯨꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯖꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯒꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯥꯗꯣꯡꯕꯨ ꯆꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯁꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯣ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯑꯃꯅꯤꯁꯨ ꯂꯥꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯤꯕꯗꯣ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯗꯈꯩ ꯁꯣꯔ ꯆꯥꯎꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯀ꯭ꯂꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯗꯔꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯖꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯔꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯊꯠꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯑꯗꯨ ꯁꯠꯂꯒ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯣꯡꯈ꯭ꯔꯥꯛ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯤꯞꯄꯒ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯀ꯭ꯔꯣꯛ ꯅꯥꯀꯣꯡꯩ ꯇꯨꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯨꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯃꯁꯦꯜ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯨ ꯄꯥꯜꯂꯕꯅ ꯊꯦꯡꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯗꯥꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯣꯜꯗ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯍꯟꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯟꯕꯒ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯏ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯍꯩ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ ꯅꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯨ ꯃꯌꯥꯏꯁꯤ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯧꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯑꯁꯤ ꯊꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯩ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯪꯂꯝꯒꯗꯕ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯒꯅꯨꯀꯣ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯈ꯭ꯌꯥ ꯆꯤꯛꯏ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨ ꯎꯔꯨ ꯂꯩꯕ ꯃꯈꯩ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯁꯤꯜ ꯅꯥꯁꯤꯜ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨ ꯃꯌꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯃꯍꯨ ꯃꯌꯥꯏꯗꯣ ꯍꯟꯗꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯗ ꯐꯅꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯄꯪꯑꯣꯏ ꯀꯩꯑꯣꯏ ꯇꯧꯏ ꯃꯍꯤꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯇꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯅꯨꯡ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯁꯧ ꯁꯧꯒꯗꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯐꯔꯤ ꯂꯦꯡꯕ ꯑꯣꯠꯄꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯉꯝꯂꯤ ꯃꯅꯤꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯂꯒ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯄꯨꯡꯖꯥꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒ ꯄꯣꯊꯥꯈꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯟꯊꯥꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯏꯊꯣꯛ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯂꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯣ ꯄꯨꯡꯖꯥꯃꯨꯛꯇꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯅ ꯈꯔ ꯂꯩꯊꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯗꯅꯤ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯨ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯗꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ
wafum kayasu ponglok naraga wa kayasu tanara adu khullasigi khulakpido amuk ana saponglakle hairgi wa dudi karona su ahal singa du da hairu batawdi ek hairu da makoin hena pakat kigini khanna madugi mutta karong ahal singa du da mama sai pusa nakoy mafam da aina haisa kadabadi ngasigi numi sidagi ai yum sidagi hek khong thangda kuiba mikup adudagi yum de yobiraga mapal thokpiraga khulasi mong mataw ma itaw taw ai ginaka sulak piraga aina ayabam piraktre fawbani karigumba thabak thorom maisu pangthokadabali ningsanaga haitharakpani maduna awal singsu yum de yobina bataw awal singasina yum de yoromlagani hayo matam madu dai thabak asi pangthokpa hawgudribani awal singadu amaga yengi karong asina mari makong samdaba wa kaya hari basibo karino haidana madudagi makoydo panthaba tawdra mayum maikai tamna loina maksanakhri karong itay mathay may pare say taybo hawzikti nanawgal loina duna khulakpagi mayum monga marani ay da salasi aduga itay magi masanupi malyado magbukan na bagitamakta ay koy honarosi ay nakoy na hamari mga nakoy suway gitong inarakadabani kariguma ko hayrak pa din nakoy na sensil gamateng panggadabani nga sige numit na layringi matamda tabag toro masipang putrabani hek mamsin kibatarabani horel numidangi matamdagi fatraba tamchiraba matik mayay kalaba taway mirilasina kulasi matang akadang uwan mahawkragani yana kaluka yung tagpaglang singasya fogay dana taibang miyoy bo masinjang matatiba horaklagani mahanga tawrak ko dribasi taibang miyoy basibo hingtat kadribani maramdi taibang miyoy basibo hingtat tatlaga hatki haidana soydana hayrakani madunay tayma hawgsi maksat na sila ama iba karong lamjing thaduna makoy singadu khulakpi song laba manjun raba yum madom tamna laang dasyang na hairaba de karong ado masali kiti kirum de tawribani khulakpi thawai milgi matik ya suki matik kallag laira masida karam nabu sabu mayong yagda banu haidana wakal mon kallagani mahang lak ibasi